Rimeithuida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District wui PSA oxygen plant aja pung 11li CM N Biren Singh na tharkatmira. Saint Joseph College Unit wui NCC cadet na Phungreitangwui Gandhi Chowk sāmathāmihaira. Chief Minister N Biren Singh na Chingjaroiwui luikhavānaobingli khangachon mihaira. Leikhayang ngathor, ajawui pao ayaklir kharei ina pāmidalei. Ajawui pao maisā eina nganāngarumsa. Ukhrul District Hospital wui PSA oxygen plant semkupoda, aja ngashun pung 11 atamli tharkat kakidalei. 15 Financial Commission grants wui azingli ngarānkhami PSA oxygen plant hi Chief Minister N Biren Singh na tharkatmira. Thar kachikat rānye chili Tribal Affairs and Hills Transport GAD Minister Vungzagin Valte, 45 Chingaiwui MLA Khashim Vashum, 44 Ukhrulwui MLA Alfred Kanngam Arthur, kala Ukhrul ADC Caretaker Chairman Dr. Yarensho Ngalung athumbingla zangra da hānga. Rārada khalei 75 kakashung India Independence Day mayonkhavaiwui khangarān sāda Ukhrulli khalei Saint Joseph College wui NCC cadet bingna aya Phungreitangwui Gandhi Chowk sāmathāmihaira. Saint Joseph College Unit wui NCC caretaker Chonchui Magdalene na kahāng athishurda, college chiwui eina shanao cadet 60 kada 65 Manipur NCC company zangdalei. Saint Joseph College na rākhara Independence Day chi college campus li mayonkhavai ngarāndalei da hānga. Kazing kakāngna maram sāda lui mathāda mavāsangkapai Chingjaroi Khullenwui luikhavānaobingli aya Chief Minister N Biren Singh na Greaves heavy duty water pump set khani 100 meter water pipe la zangda mihaira. Water pump khami eina ngasoda Chingjaroi Khullen kala Chingjaroi CV wui vang hanshiraiwui athā bag phangā kadala mihaira. Khangachon otyurbing chi former Deputy Speaker MLA MK Prisho Shimray zangda Awang Kasom Junction Chingai Gate li vāngarānmi kahaina da hānga. Ithumna phaningungpai kaja, aya chithāda CM wui shong eina ot kharā chi Chingjaroi Khullenli kazing mathāda makharo hina richumnao kachungkhali sāzahaida thuikahai kachāngli Chingjaroi Khullen youth na khangachon pokahai chili ngahānkā khami kasāna. BJP 45 Chingai Mandal, BJYM na sāda khalei Seva Hi Sangathan 2 mass COVID vaccination drive zatda khalei chi aya Dasom Khullen eina Dasom CV li vāzangda richumnaobingli khararchan sāngarumhaira. COVID mimao khangaralli ngachonkhavai khaung chiwui vang health essentials kala lupā einala khangachon vāmihaira. Former Deputy Speaker MK Prisho Shimray wui team china khuingai vākla khavā samphangda COVID ari kapkhuiser khavai vākasatsanghaira. Chieina ngasoda sorkarna mida khalei schemes kala khangachon apong ngatateidawui maramlila phaichitheihaira. Athum china Chalou khalila vāpaida Chalouvwui richumnaobing china mathānthup ngarok kakhuiwui ringkaphāla phongshokdalei. Mimaowui maramli vāphaichitheida COVID ariwui kaphāla hāngchitheilaga kapkhuiser khavaila former Deputy Speaker MK Prisho Shimray na vākasatsanghaira. Chieina ngasoda Chalou khawui vang health essentials la yaomihaira da hānga. Tokyo Olympics kupsangda closing ceremony aya sāhaira. Khangareo chili India na medal shini eina kupsangda Olympics sākahai ngachai chili ajakum Tokyo wui hina India wui mathāmeikap kachi ngasāya. India na mathālāk eina ngareoda gold akha, silver khani, bronze matida medal shini khayui samkaphangna. Ithumna theipai kaja, kupsang kahai Tokyo Olympics li medal chungmeikapta kakhuiya United States of America na ngasāya. United States na medal 113 kada samphanga. Ngahān chiwui weightlifting li Mirabai Chanu wui kapharā zimiksho CM Biren na zangda mayon ngarumhaira. Mirabai Chanu hi ara zingkum 27 kahaira. Kasak kachot atam hili leikashi yangsangkhami chitheida 45 Chingaiwui MLA Khashim Vashumna khaung kathumli street light mihaira. Bui, Huishu kala K Phungrei khaung eina church bingwui vangda Khashim Vashumna street light ngarānkhami chili ningkashi ringkaphā kachungkha samkaphangbing china phongshok haira. State wui district shinili total curfew haikasā khuishokmida, ara Manipur wui district saikorali night curfew mang eina haivāra. Night curfew hi aruihon sāda khalei ngazin pung 6 eina ngathor pung 5 eina tangda haivā papamra. Ngashunshong curfew mahaila kakazā apam apam athishurda containment zone haivāra kachi hi sorkarna tāhaira. Achā honthang eina mayāda zatngasakda khalei ot ngarut honkam eina zatvā papamra. Zimiksho magada akha kāda hairā kahai curfew hina yaruiwui kharing kharak kala lansinli sakshilāk eina sāzahaokida micro containment zone pā eina haivāhaoki kachi kasāna. Deputy Commissioners na thānda Gram Panchayats, Village Authorities, local wui long hikathābing micro containment zones kahai hi chekchinlāk eina yangvāra kala COVID positive case kashok isolate kasā hila mapung phālāk eina yangsangmira kachi tāhaira. Health Department na vaccination, contact tracing kala COVID test kasā chungmeida sāvā khavai sāra da tāhaira. Ayang ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive kathum samphangluihaira. Town Hall Screening Center li magada mati test kasāli positive khani samphanga. Kala positive akhana Ukhrul District Hospital li samkaphangna. Greenland contact tracing li tharuk test kasāli positive masamphangmana da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui kathum chi zangda 992 kashung haira. Aruishang eina COVID care li ngahā kasā mi shinili ayā discharge sāda, arui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 89 leida lei da DSO report na chitheimiya. Ukhrul District li aja honthang eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 44,091 kahaira. Chiwui ngachaili 18,316na first dose kapkahaina. Kala 5,775na COVID arui dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44wui alungli khalei mi mashing 8,845na kaphaira. Zingkum 45 eina 59wui alungli khalei mashing 2,315na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 3,191na COVID arui chi kapkhuihaira da report china hānga. Latluida khamataiya paobing. Ukhrul District wui PSA oxygen plant aja pung 11li CM N Biren Singh na tharkatmira. Saint Joseph College Unit wui NCC cadet na Phungreitangwui Gandhi Chowk sāmathāmihaira. Chief Minister N Biren Singh na Chingjaroiwui luikhavānaobingli khangachon mihaira. Aja ngathor TTE News na khami pao hina ngachang haira. Nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.